Двері зачиняються. Наступний припинок Маяковського. Тролейбус іде до палацу спорту Вікторія. Маяковського. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок – спортивная школа. Поважаныя пассажиры, троллейбус ідзе до палаца спорту Вікторія. Припынок – спортивная школа. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок – Белтелекам. Поважаныя пассажиры, троллейбус ідзе до палаца спорту Вікторія. Припынок Белтелекам. Осторожно, двери зачинаются. Наступный припынок – проспект Машерова. Проспект Машерова. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок Мопра. Поважаныя пассажиры, троллейбус ідзе до палаца спорту Вікторія. Припынок Мопра. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок Беларусьбанк. Поважаныя пассажиры, троллейбус ідзе до палаца спорту Вікторія. Припынок Беларусьбанк. Наступный припынок – Диваны Бреста. Осторожно, двери зачиняются. Припынок Диваны Бреста. Двери зачиняются. Наступный припынок Рамбыттехніка. Поважаныя пассажиры, троллейбус ідзе до палаца спорту Вікторія. Припынок Рамбыттехніка. Наступный припынок – Автошкола. Осторожно, двери зачиняются. Припынок Автошкола. Наступный припынок – Пожарное депо. Осторожно, двери зачиняются. Припынок Пожарное депо. Наступный припынок – Савушкин продукт.
Осторожно, двери зачиняються. Припинок Савушкін продукт. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – диспетчерський пункт Палац спорту «Вікторія». Поважаныя пассажиры, падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припынак – диспетчерський пункт Палац спорту «Вікторія». Канцавы припынак.